Va el jig, micro jig. Ay, ahí viene. ¿Me dio tiempo ni siquiera a lanzar? Ahí viene la anchoita. Cuestión de cambiar. Hemos ido probando cheburascas, sabikis. Con el sabiki saqué una, después se cortó. Y ahora mandé micro jig y enseguida con el micro jig el resultado. Ahí viene. Hermosa, hermosa anchoa, Ahí está. Tremenda anchoa. Con micro jig, haciendo pesca con artificiales en Mar del Plata. Anchoas de banco en Mar del Plata con micro jigs. Pesca súper deportiva, súper deportiva. Miren el color de esta belleza. Maquinita cazadora, inquieta como pocas, Gracias, amigo.